Mơnit anai kơ hmâo ƀiă mơnit mông anai. Kiăng ră ruai kơ brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo mưn klă hăng tơlơi hơdip kơ ta grăp hrơi mông. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi ră anai anŭn ta hơdip anai ƀu hmâo đăp năng sa mơta tơlơi kơtŭ ôh. Yua dah kơ abih bang mơnuih hơdip ala ƀu hmâo pô hlơi ôh, hơdip mơak lĕ rơnŭk rơnua. Khă dah ñu pơdrŏng kơ adih tơ kơ anai tơ mơ̆n mĕt wa. Kăng ih pơdrŏng jai lĕ kăng jai hmâo tơlơi rŭng kơ ih. Rŭng kơ ta rŭng ñu, ñu rŭng ta thâo mơ̆. Ñu rŭng đa kiăng lui prăk ñu anai. Ñu rŭng pơmĭn kiăng ngă sang prŏng yơh. Pơmĭn hiư̆m kâo ngă sang anai, lĕ pơmĭn hiư̆m pă mơ̆ng gih, gih hiư̆m hmâo tơbiă đa prăk lu dơ̆ng. Rŭng yơh. Bơ ƀing mơnuih ƀun rin lĕ. Rŭng mơ̆ rŭng gih kơ̆t kơ ƀơ̆ng anai, hmâo sai huă anai, anai yơh. Samơ̆ tơlơi pơmơak ta hiư̆m pă, či ƀai Ơi Adai, ta ƀing, tơlơi mơak ta lăn, hlơi pô hmâo Ơi Adai mĕt wa, ayŏng adơi. Hmâo Ơi Adai rŭng mơ̆, ƀu djơ̆ ƀu rŭng, rŭng mơ̆ samơ̆ rŭng năng ñu. Laih dơ̆ng kơ abih bang hơnai ta ƀuh hơnai anŭn tŭm klôm mơnuih hơdip ala anai. Khă dah ih rŭng, ƀôdah ih mơak, ăt abih bang bruă ta thâo djai sel đôč. Yua anŭn yơh ñu brơi hơdip ta ană mơnuih ta ƀiă hrơi, ƀiă thŭn đôč, ƀiă blan đôč mĕt wa. Anŭn yơh đa arăng hmâo tơña kâo, tui duah tui tơña ñu lĕ anai. Ñu lĕ pơ anŭn ta đaŏ Ơi Adai. Đa đa lĕ ka ƀu truh tha ôh djai hĭ. Ngă hiam yơh djai hĭ. Pơ đa anŭn ngă sat tăng tĕp anŭn ƀu djai ôh. Đa pơdjai mơnuih tŏh tlao anai dih ñu ƀu djai ôh ñu. Pơ ƀing mơnuih anai đaŏ anŭn ƀu hmâo tŏh arăng, ƀu hmâo ñŭm pai, ƀu hmâo pơdjai arăng djai, djai tañ hiư̆m pă tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng ră ruai mĕt wa. Kơ tơlơi anai. Tơlơi đaŏ, ƀing đaŏ hăng ƀing ƀu hmâo đaŏ ñu phara. Ƀu hmâo tŭ ih sa čô ih ƀă ană ih mơnuih ƀơi lŏn anai hŏ. Ka ƀu lĕ kơ ih dih ôh. Ană ih dua čô anai yơh. Sa čô mơnuih ană biă ih thâo khăp, ană biă ih thâo gưt, thâo tui kơ ih. Pơ ană ih sa čô anai ñŭm ƀơ̆ng tlĕ dŏp, ƀu tui mơai tăm yơh. Ană ƀơi ih khăp. Ană pô ha čô anai ih tŭ nao tơlơi phak kra ih hmâo mă tơlơi ih hmâo čăm piêng ñu ôh. Pơ mơnuih ƀu hiam anai pă. Ta mĭn lĕ djai lĕ đôč ka ôh. Ƀing ka ƀu thâo ngă hiam, arăng dŏ hiam nanao Ơi Adai dŏ pơtai, dŏ pơtai hrơi ñu ƀiă. Laih dơ̆ng, tơ ñu thâo hluh kơ Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn yơh. Pơ ƀing mơnuih ngă hiam, yua ñu hiam laih anŭn. Brơi ñu nao hlâo yơh. Yua dah kơ abih bang mơnuih ƀơi lŏn anai lĕ. Sĭt nao pơ plơi pơkŏn sel đôč. Yua anŭn tơlơi ruai kơ tơlơi đaŏ mĕt wa. Ta kar kaĭ mơ̆. Tơlơi djai ta anăm rŭng răng. Tơlơi djai abih bang ta kơdŏ ƀơi rŏng sel. Ră anai kâo hăng ih abih bang ta, ta hơdip hơnai pơlong tŏng đuaĭ hơnai. Ka ƀu thâo ka hlâo pô hlơi pô hlơi. Khă dah ñu tŭk tia ƀơi anăp ta lĕ kâo mơnuih mục sư kâo anai ñu lĕ. Kâo anai tơlơi hơnai ta mơ̆ kơ đaŏ. Ta ka thâo krăn ôh mĕt wa. Yua dah abih bang mơnuih ƀơi lŏn ƀu hmâo pô hlơi ôh hiam. Mơnuih sel đôč samơ̆ năng hăng tơlơi khăp pap Ơi Adai. Yua ră anai ih thâo. Hrơi anai hrơi tuč. Kơ̆t kâo kiăng lĕ hrơi tuč lĕ. Hrơi tuč kơ ta lĕ, abih bang kơnung djuai mơnuih anai lĕ. Tơlơi răm rai truh. Tơlơi rŭng răng ta ƀuh laih. Tơlơi kơman tưp ƀuh laih. Tơlơi čar anai blah čar adih ƀuh laih. Tơlơi lŏn pư̆ čư̆ mơgơi ta ƀuh yơh. Laih dơ̆ng pơkơtưn đĭ mục sư hĕ ta ƀuh mơ̆. Ñu iâu tiên tri ya, mục sư ya anai ƀuh yơh. Đa hmâo mục sư đa anai đaŏ mă blan. Brơi mă prăk 100 triệu, 200 triệu rơkâo brơi ƀăng. Ƀuh yơh. Hơnai ta kơ hmư̆ čar Mi, hơnai ta lu mơnuih ta mŭt anai pơkơtưn ngă mục sư yơh. Anŭn mục sư anŭn pơpă ih kiăng dŏ. Mục sư kiăng tlaih ih, ƀôdah mục sư ih kiăng hiăp plư arăng anŭn. Mục sư hmâo mơ̆ ñu mĕt wa. Tơ kâo pô kâo sơdai kâo ka ƀuh ôh. Kâo hmư̆ mơ̆n, kâo lăng lịch sử, lịch sử ñu hrăm hmâo, mục sư ñu hrăm sui thŭn lah. Hơnai ta kâo hmư̆ lĕ mục sư ñu hmâo thŭn dơ̆ng, tơ ñu mục sư ih dưi ngă 3 thŭn. Ê abih anŭn hăn si yung yơh, ñu lĕ. Abih thời hạn yơh. Pơdơi yơh. Về hưu ñu lĕ mục sư. Hĭ đơi mục sư thâo về hưu dơ̆ng. Ta pơmĭn mơ̆ gơ̆ tha, gơ̆ tha anŭn nao gơ̆. Ta thâo ngă sơdai ta mơ̆ hă. Anŭn yơh. Anai hmâo ôh mục sư ƀing Yuan tơm lĕ ñu pih anŭn, ñu iâu anŭn thâo wê hư, mục sư ƀing Yuan, Yuan ruah anai. Ñu iâu gah Tin Lành anŭn, gah tơpul Thuần Túy Việt Nam, Việt Nam anŭn. Pă Việt Nam dih anai. Yua kơ kâo kiăng lĕ tơnă kâo thâo kơ anih gah să Ia Yeng. Gah plơi kual kâo pô, kâo pô, kâo phŭn anŭn, kâo plơi kual kâo. Ơi yă kâo phŭn anŭn, kâo plơi kual. Jing lĕ kâo đuaĭ anai kâo dŏ čưh anih plơi Rơbai. Kâo ƀuh anai lĕ gah plơi kual anai tăm lĕ pơkơtưn ngă mục sư yơh. Djăp anih anŭn mục sư. Đa lĕ ƀuh anih anŭn mục sư lĕ thâo ngă anŭn pih anŭn, anŭn dơ̆ng, thâo wê hư dơ̆ng. Anŭn anai ta ƀuh. Brơi ta thâo pơñen kơ tơlơi anai mĕt wa. Tơlơi đaŏ, Ơi Adai ñu ruah ñu pha. Pơ tơlơi đaŏ, ƀơi lŏn ala ñu ruah. Ñu hmâo ta lĕ thâo ngă hư ñu. Ƀơ̆ng prăk blan hư yơh. Tơl anŭn brơi ta thâo mơ̆n, tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Đĭ čar thâo krăn tơlơi đĭ čar mơ̆n. Yua anŭn ayŏng adơi khăp. Pap ñe, abih bang brơi ta đaŏ ta thâo krăn klă. Bruă ngă ta khŏm ih thâo krăn kơ bruă ngă ih. Ih anăm tơwăl, anăm čruk lăn ôh. Ta ră anai ta hmâo bruă hăng Yuan, ƀu djơ̆ ta hmâo bruă hăng Mi, hmâo bruă hăng Prăng ôh, ta pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Ih thâo tơlơi ñu, ih hrăm tơlơi phiăn ñu lu. Ơi Adai brơi ih hrăm lu. Ơi Adai ƀu hmâo klih ôh tơlơi rơgơi ayŏng adơi mĕt wa. Ta ƀu thâo ta guh kâo. Ta ƀu thâo ƀuh ta tui duah. Ơi Adai ñu brơi. Tui kơ kâo pô ih ƀuh mơ̆. Sum ao kơčŭt. Kâo rai Việt Nam kâo đuaĭ kơdŏp mơ̆n sum ao čŭt. Kơnơ̆ng hơblah sum ao đôč, hơblah sum đôč. Hơblah ao mơyô đôč kơ truh čar Thái Lan. Hiư̆m pă Ơi Adai ñu brơi. Ơi Adai ñu brơi kơ hmâo pran jua anai, thâo mă bruă arăng hmâo blơi sum ao čŭt tŭ phrâo nanao. Ƀu yơh. Ta anăm ah kơnah kơ drơm gơnam ôh. Ơi Adai ƀu lui raih ta ôh. Čim kơ yơh ta hmâo tông, ƀu hmâo hơjai ming ôh, ăt dŏ djăp mơ̆n. Ơi Adai brơi ñu ƀơ̆ng guah tlam. Ƀai jai kơ ană mơnuih ta mơ̆, tlam mơ̆ tlam mĭn. Ƀai jai kơ ta, jing rup Ơi Adai. Anŭn kâo ruă ruih tơlơi đaŏ. Ră anai hăng anai lu arăng yai janh mơ̆ng ta, arăng lợi dụng tơlơi đaŏ mơ̆n. Tui ta lĕ arăng ƀuh, ƀing anai, ƀing anai anŭn đaŏ ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai lah. Sĭt nik ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai, samơ̆ ñu đaŏ, đaŏ kơ ñu hmư̆ đôč, ñu thâo ƀuh ôh či. Thậm chí đaŏ anŭn ră anai tơlơi đaŏ tơlơi pluh mơta tơlơi juăt kăn thâo lĕ mơ̆n. Arăng đaŏ, đaŏ tui, kơ̆t tơlơi đaŏ kăn thâo. Ră dah ră anai pă Ơi Adai, ñu črâo Ơi Adai đa dŏ thŭl. Đa dŏ hăng čư̆ ih đa, Ơi Adai, ƀu yơh. Yua anŭn, anŭn anai kâo pap ñe anai lĕ jing hrơi juh kâo ruă ruih, kơ ană ƀôn sang ta. Brơi ta thâo răng, hăng tơlơi plư, ră anai ƀing rŏh. Tơlơi đaŏ ta khŏm hmâo bruă ngă, tơlơi hơdip ta khŏm hmâo tơlơi, hmâo tơlơi mĭn, lĕ abih bang bruă kơ ta ngă, ta anăm ƀuah kơ arăng ôh abih bang. Ta khŏm nao hlâo. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu pơtlaih ta kơ mơnuih lu ôh, tơlơi đaŏ ta lĕ ñu pơtlaih kiăng đơi kơ bruă ta ngă. Anŭn brơi ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh klă, mĕt wa. Anŭn rơkâo pap ñe mĕt wa, tơlơi kâo ruai anai lĕ jing đa hmâo tơlơi mơak, đa hmâo mơ̆ tơlơi mĕt wa ta, hmâo tơlơi rơngot. Tơlơi anai mơi thâo, mơi dŏ anih ataih anai mơi ƀuh lum ta. Samơ̆ mơi hơ̆k mơak, mơi pơhiăp anai mơi djơ̆, mơi ƀuah mă tơlơi soh ta ih wơ̆t kâo, kâo soh mơ̆n. Yua kơ lĕ, kâo ană mơnuih ayŏng adơi ah. Hmâo tơlơi hiăp đa trăo, đa jơhul. Anŭn. Samơ̆ ta anăm djă ôh tơlơi kơtrăo, ta yua tơlơi jơhul, brơi kơ mơak kơ tơpô. Anăm hơi kơ drơm gơnam ôh. Anŭn anăm hmâo mơ̆ng kâo bưp mă ayŏng adơi ta ƀuh. Ană biă kâo pơ plơi kâo dŏ Việt Nam dih lah, ñu lĕ brơi thâo wai sang anai dih. Anŭn kâo lĕ ñu anai. Kâo lĕ anŭn sang ñu ƀu thâo djai ôh, lŏn ta kăn ñu thâo djai lĕ. Ta yơh thâo djai. Anŭn kâo lĕ ta đuaĭ kơdŏp hlâo, kơ̆t bruă ta ngă. Drăm gơnam ta ƀu thâo luč ôh pă plơi pla lŏn čar adih. Ƀing Hà Nội ñu mơ̆ ñu thâo pô lŏn ta Tây Nguyên ñu ta pia pơ Hà Nội ñu ƀu thâo ôh. Kơnơ̆ng ñu mơ̆ rui mơ̆ng Hà Nội ñu nao dŏ pơ ta đơi yơh. Hội ñu nao pô lŏn Tây Nguyên ta thâo ñu thâo pô đuaĭ lŏn ta ôh. Lŏn ta wơ̆n ta lŏn ta. Anŭn ta dŏ kơdơ̆ng hơnai ta kiăng ñu rui đuaĭ kơ lĕ pơ Hà Nội ñu dih ta kiăng. Ñu dăng tơpul ñu ta tơpul ta. Yua Ơi Adai ñu hmâo rưh pơjing laih kơ ta pô. Čim brĭm kơ hmâo tơpul kơ mĕt wa, kyâo pơtâo kơ hmâo anăn kơ. Anai yơh. Hmâo ia kơ hmâo khŏm, tơlơi hmâo ia, mơsĭn hmâo ia tơpia yơh. Mơnuih kơ hmâo pha reo. Pơ hơnai ƀing Yuan ngă hơnai tơ kiăng biến hoại, tơ kiăng lŏm abih bang ta biến hoại abih bang, hiư̆m pă. Găl mơ̆n anŭn. Tơlơi anŭn ta dŏ, ta pơkơdơ̆ng anai, Yuan pia đang dŏ đấu tranh anai. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, mơi ƀuh kơ tơlơi anai, mơi kiăng brơi ih thâo, brơi ih thâo răng, lĕ abih bang bruă ta ngă. Yua ră anai arăng tŭ mă bruă, ƀu djơ̆ arăng tŭ pĭt ôh. Yua hơget mơi kiăng, Yuan pia khẳng định lĕ, tơlơi thâo krăn kơ bruă ngă lĕ. Ră anai mơi ƀuh, đưm đă ră hlâo ơi yă mĕt wa khŏm dŏ ta đưm kơnơ̆ng ha čô đôč yơh đuaĭ hă. Ha čô, ơi khua ta wia mơthom anai kơ Ksor ih kơ đuaĭ hă. Laih dơ̆ng, tŭm mơnŭt mơ̆ng kơ tŏt mă bruă yơh. Anŭn rĭm mơnit mông kâo tơ ƀuh kơ ayŏng adơi plơi pla ta. Kâo ruai nao ruai lu, mă bruă anŭn lĕ, nao pơdơ̆ng tuh kơ ƀing hmâo ƀu krŭ bruă ôh. Ƀing krŭ bruă kơ djai đôč, tơ kâo tŭ sa krư̆ tŭm, pô, tŭm čô djai ƀơi anăp kâo djai. Ƀu hmâo lŏn, ƀu hmâo tơlơi pông dơr ôh, jing plĕ sĕ dơr pui mơnŭ djai. Pơ anai, ƀing ayŏng adơi ta nao pơ čar tač rơngiao, tơbiă čar tač rơngiao lĕ. Blơi pơit nao prăk, ngă nao sang. Yuan tơlơi hŏk ča kơ ñu ƀu yơh. Yuan ôh ƀu djơ̆ ngă bruă đĭ čar, Yuan mưč kơ pô. Lĕ klĕ dơ̆ng tuh prăk ƀing chính quyền kơnuk kơna cộng sản tơ mơ̆ ƀu yơh. Hiư̆m pă tơlơi jing anai. Anŭn brơi ih thâo pơmĭn, lĕ ih thâo mưn mĕt wa ayŏng adơi khăp ing. Yua dah abih bang bruă wơ̆t kâo hơt ih abih bang bruă ta dŏ krŭ, ta pơkơdơ̆ng. Ră anai ƀu djơ̆ ră lŏn čar ta pô, ta dŏ čar. Tơ kâo mơ̆ mơi pô anai dŏ kơdŏp čar Thái đôč. Pô mĕt wa ayŏng adơi khua mơduôn ta lĕ dŏ anih čar Mi dih dŏ kơdŏp mơ̆. Khă dah ih lĕ ih dŏ čar Mi ih nhập quốc tịch arăng ta mơ̆. Mi či pơkă klĕ ih mông ƀai ih tui thâo. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn ta mă bruă hiư̆m pă ta mă bruă kơ kiăng hmâo kơ tương lai kiăng pơhơdip kơ ană ƀôn sang čô čĕ ta. Ƀu djơ̆ ta ngă bruă ta kiăng pơrai kơ ayŏng adơi plơi pla ta ôh. Yua anŭn tơlơi hơdip anŭn lĕ ta yôm pơhăn đôč mă. Ơi Adai brơi ta hơdip 100 thŭn, ƀôdah 200, ƀôdah 150 thŭn, ƀôdah 80 thŭn. Ơi Adai brơi ta hơdip tui anŭn yơh. Anŭn čang kơ ta brơi kơ̆t ta ngă, ta khŏm dah, khŏm pơhaih. Ta anăm huĭ ôh, ta ih huĭ hă ih djai, ih sŏng hă ih djai mơ̆, ih nao yơh. Anŭn mông anai hlâo abih mông ayŏng adơi, mơ̆ng mơnit mông kâo ruai ruai lông lôh dơ̆ng, anai anŭn ƀing ih subscribe, laih dơ̆ng pơdah abih bang kơ mơi đăng ký brơi kênh kơ mơi, đĭ piar tui, Dega News. Laih dơ̆ng Jrai News Free, kâo đĭ mơ̆ dua gah ră anai, mĕt wa ah, mơ̆ng mơnit mông kâo nao kơ dih, đa nao kơ anai. Yua anai, hă anai lăm, lăm čô kâo nao lu bruă ayŏng adơi. Anŭn ƀuh abih bang kơ̆t kâo hiăp aka pơtŭm nŭm ôh, ƀing ih tơña klĕ.